Юркарса челядь керкаын зільысьяс отсасьӧны вермытӧм ныв-зонлы быд лун. Ӧні сэні луннас бурдӧдчӧны 12 кага. Медшӧр могыс уджалысьяслӧн — велӧдны ичӧт мортӧс овны йӧзкӧд. Та йылысь Ксения Мишарина. Валерия Пашинская збыль тӧдӧ, кымын кад да вын колӧ вермытӧма челядьлы. Сылӧн 3 арӧса ныв Марианналы пуктісны диагноз, рочӧн кӧ, расстройство аутистического спектра. Кага ёна кольччис кужӧм да вермӧмлунын ас арлыдаясысь. Отсӧг вылӧ воисны кагалӧн Сыктывкарса торъя керкаын уджалысьяс. 7 тӧлысьӧн эмӧсь нин бур кывкӧртӧдъяс. Они помогли нам, как родителям, как семье, справиться вот со всей этой психической, психологической нагрузкой. Найӧ отсалісны миянлы венны тайӧ сьӧкыдлунсӧ, кор миянлысь каганымӧс индісны дзик нин вермытӧмӧн. Найӧ отсалісны менам кагалы. Нылӧй пондіс сёйны паньӧн, гортын мыйсюрӧ гӧгӧрвоны. Пуксьӧ нин пызан сайӧ, кывъяс зільӧ шуны. Торъя челядь керкаын талун 12 кага 3 арӧсӧдз, быдӧнлӧн аслас висьӧм. Найӧс дӧзьӧритӧны 33 кагульнича, квайт врач да 12 морт ичӧт персоналысь. Эм физиотерапия, массаж да ЛФК кабинетъяс, сола жыр да мукӧд сӧвмӧданін. Быд лун специалистъяс нуӧдӧны занятиеяс. Ребёнок здесь у нас пристёгивается. Фиксируем мы его. Это здесь у нас спина фиксируется, потому что дети, если не ходят, не ходящие, ползающие или лежачие, мы его фиксируем таким образом со всех сторон. Значит, вот поясничный отдел, грудной отдел, ножки у нас фиксируются и сама стопа. Всё здесь фиксируется. Ребёнок стоит и занимается. Воддза отсӧг — тайӧ сӧмын медводдза тшупӧд. Буретш тайӧ и вермас олӧмсӧ бергӧдны. И та кадӧ отсӧг колӧ оз сӧмын челядьлы, тшӧтш и бать-мамлы. Тайӧ туйвизьын тшӧтш уджалӧны кага керкаын зільысьяс. Мы считаем, что ранняя помощь будет являться... Тайӧ отсӧгыс ышӧдас дзоньвидзалун видзан туйвизь вӧчны сійӧ, мый ёна колӧ татшӧм челядьлӧн бать-мамлы. Быд бать-мам тӧдӧ, быдтыны кагаӧс сьӧкыд, а вермытӧмаӧс некымын пӧв сьӧкыдджык. Сӧмын татшӧм сӧвмӧдан инъяс отсалӧны. И сэтчӧс челядьлӧн эм лача, мый найӧ вермасны водзӧ овны быдлунъя олӧмӧн, кыдзи ми ставӧн. Ксения Мишарина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.